Nkora TV, Nkora TV. All aboard! All aboard! Umuhungu nawe kutsonga sinzi ingene bameze. Hey, hey! Mabuja ni hari. Mbewe n'ibiki? Gira ngo mabuja ari hari mani je mwinjire gusa. Mbewe n'ibiki? Kusunika ni wawe. Kusunika reka kugarama. Nyuma ndakubaza. Aho udodo umengo uriko uradodorera biwanyu. Ni wanyu ni kwasi ni kwanyu. Reka hasi wanyu urabimenya. Nanze ndakubaza iki? Reka kugara. Nanze ndakubaza. Gusa umviriza ndakubwira mbwira ko mabuja ari hari mani ntiyanyemereye. Mbe nakwemereye. Oh, banza undekure kwanza. Rega hanije ndahagaba uwo muryango ubonye ndawuriko. Nije mba ndawugaba. Aho uriko uradodoza amabuye kuri uno muryango uriko ni wanyu. Nuko babatevye kugurura. Nandavye kuguru. None Jaje norakuramika amakofi. Mama mashusho. Ndio cyakuza. nyishura nta mushushu uhari. Mushusho. Nturonde. Mwana urarinda kogaza amabuye. Umusigazwa. Ushaka umusigazwa? Ngaha muri ino nzu. Ndagutwenze. Naje umushusho mara ukeneye. Bazamu bose nzi ingene mwabaye. Ngongwe. Imishusho niyo bazamu. Ugurura. Nakubwiye nti nunda amatako. Umviriza aka gashusho umviriza ndakwereka. Urabona nega ni mu kibose. Nabyo ntusanzwe ubizi. Cyangwa iki. Yesi ndiko ndahubana ngaha si wacu. Tuva hamwe. Kandi nawe wejo wosanga ndiko ndaza ukampona bagashusho. Si. None? Mugari kandakwereka ikintu kiri mu mushusho. Ujya mu mushusho urabona n'uwaba boss ngaha. Kandi mu kibosi urazi njyabaje. Ababosi bajya Si bya mushusho. bijumbo waza kujya ari iwanyu ngo mujye ibijumbo by'7,000. Ayino bire ibintu birakenya. Ababosi bajya umushusho Agaceri mu nakubeshya. ginusu. Urumva agaceri n'inusu. N'uduharage dukeye. Urumva bagaca baguhana n'akanyama twebwe abakozi usanga turiye iki nk'igufa. None wumva turindiriye kurira nyama y'abaki y'abakozi. Aho rero mwene data kajya gashushu ubonye gakorotse nanjye mba ndagakeneye. Nzira yandi majambo. Gusa ndazi ko wanyemereye. Oka hanze kugira n'ibiki none. Usinakubwiye bibi. Nta mushishu uhari. Naje uzosanga ukirimbiye. Wewe Aho uri hari abandi. ahubwo ntukomeye. Aho uri hari abandi. Hamagara imbwa. Kibo. Reka gutera mwene dani. Ntuyihamagare, Ndakurisha imbwa peti yangu. Uriko urafye. Ntuyihamagare ndabihevye. Ndakurisha imbwa peti. Ntuyihamagare we, mo friend ndabihevye uri kukiba. Wowe urabanza peti yangu. Ntuyihamagare ndabihevye. Kibo kibo. Ntuyihamagare ndabihevye. Uromosazi peti. Agashusho nako tuba tugakeneye abakozi bo mu nzu. Aya wigira amabuye ngaho ngo urondere imishusho. Ntabwo tuba tuyikeneye imishusho. Aba ari ibintu by'amabuye. Waje. Imboga mbili. Wa mushenzi we gaje. Arara kuvuna amenyo peti yangu. Ahubwo uri umusazi we no kwiji. Ariko no ku mpamvu. Nkora TV, Nkora TV.